Napparsimanermi akissarsiaqartitaannginneq, ullup ataatsip iluani soraarsitaariaannaaneq, qaammammullu 3800 koruuninik aningaasarsiaqarneq. Taama Air Greenlandip timmisartumi attartorsimasaani sulisut naammaginanngitsunik atugaqartinneqartut allaaserineqarpoq. De kontraktvilkår, vi ser hos Hi Flymi isumaqatigiissutinut tunngasut uagut takusinnaasagut tunngavigalugit isornartoqartorujussuupput. Pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Sarfaq Ittuk Arsuup kujataatungaani sikumiit pingasunngormalli nikeriarsinnaajunnaaqareerluni ullaaq aniguivoq. Arctic Umiaq Linep Facebookimi quppernermini marlunngornermi ullaap tungaa ilisimatitsipput. Sarfaq Ittuk ullut arfinilissaani sikumi nikeriarsinnaasimanani aniguisoq ullaaq manna Arsumukarpoq. Paamiuniillu unnuk manna arfineq-marlunut ingerlaqqinnissaa naatsorsuutigineqarluni. Sinersortaat Arsumukartilluni nikeriaqqinnaveermat ilaasut 37 sulisullu 22 taamaalilluni aamma aniguipput. Taakku saniatigut sinersortaammut ilaasussaralugit 468 missaanniittut eqqugaapput. Taakkununnga ilaallutik timersortartut poorskikkunni unammiartussaagalugit. Ilaasussat toqqaannartumik attaveqarfigineqarumaartut Arctic Umiaq Line ilisimatitsivoq. Angalanissamut pilersaarutit Arctic Umiaq Linep nittartagaani aul.gl-imi aamma takuneqarsinnaapput. Air Greenlandip ukiup aallartinnerani timmisartumi attartugaani saqisut ilaat naammaginanngitsunik akissarsiaqartinneqarlutillu sulinerminni naammaginanngitsunik atugassaqartinneqartartut nittartakkami luftfart.no-mi allaaserineqarpoq. Sulisut napparsimagaangamik akissarsiaqartinneqarneq ajorput ullormiit ullormut soraarsitaasinnaallutik qaammammullu 3800 koruunit missaannaanniittunik akissarsiaqarlutik. Air Greenlandip timmisartorsuaq Norsaq ukiup aallartinnerani nutarsarlugu suliarinerani timmisartortitseqatigiiffiit Portugalimiut timmisartuutaat Hi Flymeersoq sulisuilu Kangerlussuarmiit Københavnip januar 25-aniit marsip aappaata tungaanut angallassisussatut attartorpai. Tamanna timmisartumi sulisut nunatsinni Danmarkimilu peqatigiiffiani FPU-mi siulittaasup tamanna uppernarsarpaa. De kontraktvilkår, vi ser hos Hi Flymi isumaqatigiissutinut tunngasut uagut takusinnaasagut tunngavigalugit isornartoqartorujussuupput. Akissarsiakitsuararsuupput isumannaatsumillu atorfeqartinneqaratik. Sulisut taamaalilluni toqqissisimananngilluinnartumik inissisimapput. Bringer altså medarbejderne i en særdeles udsat position. Air Greenlandimiilli taamatut pisoqarnera aqunneqarsinnaasimanngilaq. Sulinermi atugaasarititaasut ajunngitsuunissaat Air Greenlandimiit kissaatigaat. Nalilersueqqittoqassasorlu pisortaaneq Jakob Nieder Sørensen oqarpoq. Vi ønsker jo selvfølgelig, at vores Pilersuisutsinnit soorunami kissaatigaarput inatsisit atuuttut aamma malissagaat. Aamma tamanna pillugu Hi Fly pisortaanera atassuteqarfigaara. Aperalugulu suliaat ajunnginnersut tamannalu uannut uppernarsarpaa. Taamaattumik suliassami uani annertunerusumik iliuuseqarsinnaanngilanga. Ret meget mere i den her sag. Nannut pingasut Aasianni mittarfiup fabrikkillu eqqaani ullaaq nalunaaqutaq arfineq-marluk missaani siumorneqarput. Nannut politiinit piaartumik qimaatinniarsarineqarput iluatsittumillu qimaatinneqartut politiit nalunaarutigaat. Nannut pingasut illoqarfimmut qanimmuuqqinnissaat aarlerinaateqarmat inuit sikukkut angalannginnissaat politiinit qinnuigineqarput. Tusagassiortup Kim Walliugaluup aningaasaateqarfia siullerpaamik aningaasaliivoq. Tusagassiortoq Anne Kirstine Hermann nunarput pillugu atuakkiorniartoq 30.000 koruuninik aningaasaliiffigineqarpoq. Taanna sorsunnersuup aappaata kingorna nunatsinni politikki ingerlanneqarsimasoq pillugu misissuiniarpoq atuakkiorlunilu. Danskeq aqqartartuutilik Kim Wallimik siorna toqutsisimasutut pasineqarpoq unnerluutigineqarlunilu. Ataqqineqarnera eqqaamaneqarnissaalu anguniarlugu ilaqutaasut aningaasaateqarfik pilersippaat. Ullut ilaanni Tulukkap naajallu neqimineq pilernguttorsuanngorpaat. Filmi piviusulersaarut Lykkelænder nunatta Danmarkillu ataqatigiinnerat pillugu filmiliaasoq Nordic Docs Awardsimit sapaatiummat akissarsitinneqarpoq. Filminik ilitsersuisartup qallunaap Lasse Laup filmiliaani qallunaarpassuit kalaallinik isiginnittaasaat inuiaqatigiillu kalaallit pillugit ilisimasaat immikkut sammivai. Filmimik akissarsititsinermut aalajangiisartut oqaluttuarisaanermi equngassutit kingunerisaanik ullutsinni pissutsit pillugit nuannersumik pinnguarpalaartumik tupiusuppalaartumillu filmip oqaluttuarinera akissarsititsinermut tunngavilersuutigineqarpoq. Atassummi siulittaasup tullerisimasaa Steen Lynge Demokraatit sinnerlugit Inatsisartunut qineqqusaartussanngorpoq. Demokraatit qineqqusaarnissamut atatillugu tusagassiortunik ullumi katersuutitsinerminni taama nalunaaruteqarput. Nalunarsimanngilaq sumut partiimut pinissara pissutigalugu Demokraatit pingaartitakka aallaavigalugit sulimmata, Steen Lynge oqarpoq. Ukiup ataatsip ingerlanerani Atassummiit nuimasut pingasut partiiminniit tunuarput partiinullu allanut ilaasortanngorlutik. Atassummi siulittaasuusimasoq Knud Kristiansen siorna januaarimi tunuarpoq Siumumilu ilaasortanngorluni. Mala Høy Kúko Atassummiit tunuarluni Siumumut septembarimi aamma nuuppoq. Sakiallu, tassa tuberkulose, nunarsuarmi nappaatit tuniluuttuni toqqutigineqarnerpaasartoq nunatsinni suli ajornartorsiutaavoq. Tamannalu allanngortinniarneqarpoq. Naalakkersuisut TB-mik akiuiniarnermi iliuusissatut siunniussaat 2017-imiit 2021-moortuuvoq. 2025-llu tungaanut TB-eqartartut affaannanngortinnissaat siunniussaavoq. Nunatsinnilu 2050-imi TB-eqartoqarunnaarnissaa aamma siunnerfigineqarluni. Nunarsuarmi inuit 1 millionit missaanniittut 1,8 millionit missaanniittut TB-mik 2015-imi toqquteqarput. Nunatsinnilu inuit TB-ertut siorna 60-it nalunaarsorneqarsimapput. Tassa ukiup siulianut sanilliullugu ikinnerulaarlutik. Tuberkulosillu akiorniarneqarneranut suliniuteqartut ilagaat nunatsinni nakorsaaneqarfik. Taakku sakialluummut ersiutaasartut ilisimaneqarnerunissaat sulissutigaat. Sakialluummut TB-mut ersiutaasartut ilisimaarineqarnissaat nappaatip nungusarneqarnissaanut pingaaruteqartoq nunatta nakorsaaneqarfianit naliliipput. Her har vi nogle tal. Her er vi 56, og der har vi jo næsten verdensrekord i flest tilfælde tuberkulose per indbygger. Taamaammallu ukiut tamarluinnaasa TB-p ulloqartinneqarnerani nappaatip ukkatarineqartuartarnissaa pisariaqartinneqarpoq. Trækker luften ind, og så kommer den herned og sætter sig. Det er vigtigt at have fokus på tuberkulose i Grønland, fordi det er en Inuppassuit napparsimanngikkaluarlutik TB-eqarput. Taakkulu timip nappaataanut nammineerluni akiuussutissaa sanngilligaangat TB-eqalertarput. Taamaammat tuberkulosip Kalaallit Nunaanni ukkatarineqarnissaa pingaaruteqarpoq. TB qangarsuarli nunatsinni atugarineqarpoq. 1950-ikkunnilu annertunerpaaffimminiilluni. 1980-ikkunni TB-eqartut ikilimmata TB nunatsinni piujunnaasorineqaraluarpoq, kisiannili 2010-mi sakialluummik napparsimasut amerlatseqqipput. TB-mullu akiuiniarnermi 2050-imi nungutivinnissaa Naalakkersuisut siunniuppaat. Tamanna piviusorsiornersoq nunatsinni nakorsaaneqarfimmi siunnersortimut apeqqutigaarput. Ja, det er jo altid svært at spå om, hvad der er realistisk i fremtiden. Siunissaq pillugu Siumungaaq eqqoriaanissaq nalunartuaannarpoq. Suliniutit annertuut pisariaqarput. Imaassinnaavoq piviusorsiunngitsoq oqassalluni nappaat 2050-imi nungutinneqassasoq. Soormi 2020-mi nungutinneqaruni. Kisianni tassa innuttaasut amerlasuut TB-eqarput suli napparsimalissutiginngisaminnik, qaqugukkulluunniit napparsimalissutigisinnaasaminnik. Når du er isoleret med tuberkulose, så er dem, der kommer ind til en, de har sådan nogle masker på, for ikke at modtage smitten. TB inuit ilaasa ilisimanagu nappaatigisarpaat taamaalilluni tunillaasinnaasarlutik. Napparsimasulli paasiartarnerisigut nungutikkiartornissaa sukkanerusinnaavoq. Hvis vi kan blive bedre til at identificere det, både som borgere og som Innuttaasutut peqqinnissaqarfimmiit kiisalu isumaginninnermi suliaqartut suleqatigeqqissaarlugit nassaarisalerutsigit, taava suliniutigineqartoq piviusorsiortuusoq oqarusuppunga. Nuna tamakkerlugu immikkoortortaqarfinni TB-mik suliaqartunik peqqissaasoqarpoq. Tuberkulosemik nappaateqaraanni quersorneq, aattalimmik qiserneq, sanigupiloorneq, qasoqqanerulerneq sakiakkullu anniarneq ersiutaasarput. Nuummi Ilulissanilu mittarfiup tallineqarnissaanik Qaqortumilu mittarfimmik sanaartornermik suliassanut neqerooruteqartussat Kalaallit Airportip toqqarpai. Mittarfinnik suliaqarnissamut neqerooruteqartussatut toqqarneqartut arfiniliupput. Taakkulu sanaartornermik nunani tamalaani misilittagaqarput. Toqqarneqartuni suliffeqarfinni ukunani arfiniliusuni pingasut Danmarkimeersuupput. Taakkunannga ataaseq Danmarkip Islandillu suleqatigiissutigisaat. Taakku saniatigut neqerooruteqartussatut toqqarneqartut tassaapput Hollandimeersut, Kinameersut, Canadameersullu. Mittarfiit ingerlanneqarnissaannut aningaasalersorneqarnissaannullu siunnersuutit politikerinit suli akuerineqanngilaq. Inatsisartummi upernaakkut ataatsimiinnissaanni tamanna oqaluuserineqartussaagaluarpoq. Aprilip 24-anni qinersisoqartussanngormat siunnersuut kinguartinneqarpoq. Mittarfiit pingasut pilersaarutit malillugit 2022-mi atulertussaapput. USA-p russit aallartitaat 60-it USA-miit anisippai. Seattlemilu Ruslandip konsuleqarfiat matullugu nutaarsiassaqartitsivik Reuters taama allappoq. Ruslandip aallartitaqarfianeersut USA-miit sapaatip akunnerata ingerlanerani aninissamut periarfissinneqarput. Kilitsissiaq Ruslandimeersoq panialu Tuluit Nunaanni illoqarfimmi Salisburymi sianiinngisaannik toqunartutortinneqarnerat Ruslandimiut piliarigaat Tuluit Amerikamiullu isumaqarput. Taamaammallu Ruslandimiut aallartitaqarfianeersut nunaminniit anisinniarlugit aalajangerput. Sianiutinut toqunartoq Novichok saassussinermi atorneqartoq Sovjetunioni piugallarmat ineriartortinneqarsimasoq Tuluit Nunaanni paasiniaasartut isumaqarput. Sianiutinut toqunartoq atorlugit Tuluit Nunaanni saassussisoqarnera akerliuffigalugu Tysklandip Danmarkillu aamma nunaminni Ruslandimit aallartitaqarfimmeersut anisinneqassasut ataasinngormat ilisimatitsissutigaat. Sibiriap kujataatungaani illoqarfimmi Kemerovomi pisiniarfissuarmi sapaammi ikuallattoqarmat pisortat malillugit inuit 64-init ikinnerunngitsut ajunaarput. Toqusullu amerlanerujussuusut ajunaarnersuullu annertussusaa pisortanit toqqortorniarneqartoq Sibiriami innuttaasut tuusintilikkaat isumaqarput. Tamannalu kamaatigalugu akerliussutsimik takutitsipput. Это трагедия, и мы должны её. Sibiriami pisut Ruslandip præsidentianit aamma alaatsinaanneqarput. Præsident Putinip pisut qanimut takuniarlugit misiginneqataaninilu ersersinniarlugu ajunaartunut eqqaaniaaffimmut naasunik ullumi ilisiartorpoq. Nunatsinni nannut inoqarfinnut qaninngoortarnerat ajornartorsiutaasoq kiannerusumi tassalu Californiami illoqarfimmi Azusami løve qaqqamiu ataasinngormat ullaap tungaa angalaarujoortoq naammattoorneqarpoq. Løveq illoqarfiup Azusap ungasinngisaani inuilaap San Gabrielip ungasinngisaaniittoq nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Løveq nanutulli inunnut ulorianarsinnaammat sininnartumik kapineqarpoq biilinullu ikillugu sinittoq allamukaanneqarluni. Eqqumiitsuliortup assiliisartullu Norgemeersut Ylva Örnip assilisai assillu seqersitat atorlugit oqaluttuartunik nipitalersuga Qaqortup katersugaasiviani saqqummersinneqarput. Ullutsinni piniartuunerup sumiiffimmiit sumiiffimmut qanoq assigiinngitsigisinnaanera qanorlu innera saqqummersitsinikkut oqaluttuariniarneqarpoq. Ullutsinni aalisartuullunilu piniartup Qaqortumeersup assinga saqqummersinneqartut ilagaat. Una aamma assiliniarami, inissinniarami, sivisulaartumik inissiiniarami. Taava imatut erseqqissimik paasinnginnakku taanna assumik atissagaa. Sunaaffa Ulluni makkunani taamatut atugassaasimasoq. Assilisat piniartukkormiunit assilisaasut 42 peqqissaarullugit assilineqartarsimapput. Soorlu uagut assiliiginnartarpugut kisianni atortulersorujussuarluni assiliniarsarigami. Qullulersorluni taavalu soorlu siallineraangat tamakku paraply atortakkagut. Tamakkununnga allat atorlugit inissiiniarsarigut. Assit saqqummersitat saniatigut assilineqarsimasut ilaasa assingi assitaliullugit oqaluttuarneri aamma saqqummersitsisutimi allami tusarnaarneqarsinnaapput. Umiatsiaararsorlu inuussutissarsiuteqarneq. Tassa piniartutut taavalu aalisartutut inuussutissarsiut taanna qanoq innersoq apersuivoq. Assilisallu alutorineqarput. Kusanartorujussuupput assit aamma takusinnaavara. Kusanartorujussuarmik assilisarpasikkami taanna anguteq. Assilisartoq Norgemeersoq Elva Ørn sinerissami illoqarfinni assigiinngitsuni assilisaqattaarsimavoq. Taannaarpiaq eqqaasa. Oqaluttuartitsillunilu. Ukua assit illoqarfinni assigiinngitsunik assilisaapput, tassa Qaqortoq, Nanortalik, Tasiilaq, Kullorsuaq, Qaanaarlu. Piniartuuneq qanoq innersoq assimi saqqummersinneqartut ilaasa oqaluttuaraat. Uani saqqummersitami angorusuppaa piniartup piniartoqatinik oqaluttuarfigissallugu. Nunaminni inuuneq qanoq innersoq nammineq oqaluttuaralugu. Sineriappummi isorartummat soorlu Kujattaani piniartuuneq Qaanaami piniartuunermut sanilliullugu assigiinngissuteqaqaaq. Piniartunngooq nunami soorlu Kujataaniikkuni avannaaniittoq naapikkuni aperissavaa illit nunanni piniarneq qanoq ippa. Assit immikkuullarissuunerit aamma maluginiarneqarpoq. Alutornartorujussuupput, uku assit kusanartumik suliaagamik. Piniartorsuulluni. Assimilu saqqummersinneqaqataasup akissarsiani nuannaarutigaa. Ilimagivinnagu pajorujataarpoq assimik. Assit aprilip naanissaata tungaanut saqqummersinneqartut Nanortalimmi, Tasiilami, Kullorsuarmi, Qaanaami Nuummilu kingusinnerusukkut saqqummersinneqartussaassapput. Aqagu uagut saqqummersitsinngikkaluarluta Qanoruumi nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, tassalu unnumut Qanorooq, unnussiorluarisi.